2016-мӗш, 18-мӗш тата 20-мӗш ҫулсенче Чӑваш Енре хӑвӑрт утассипе тӗнче кубокӗ иртме пултарать. Шухӑша Ҫӑмӑл атлетика федерацийӗсен Пӗтӗм тӗнчери ассоциацийӗ те ырланӑ. Ҫакӑн пирки Пӗтӗм Раҫҫейри Ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн президенчӗ Валентин Балахничев пӗлтерчӗ. Шупашкара вӑл Раҫҫей чемпионатне килчӗ. Канмалли кунсенче спорт пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакансем Атӑл хӗрринче пухӑнчӗҫ. Шупашкарти заливра хӑвӑрт утакансен Раҫҫей первенстви тата чемпионачӗ иртрӗ. Пурӗ кунта 160 спортсмен 60 тренер килме кӑмӑл тунӑ. Унсӑр пуҫне тупӑшӑва Казахстан, Беларуҫ, Колумби атлечӗсем хутшӑнчӗҫ. Ырӑ кун, хаклӑ хӑнасем! Кам спорта юратать, ҫак спорт вӑййинче килнӗ, вӗсемпе пӗрле лайӑх кӑмӑлпа спортсменсене хавхалантарма тавтапуҫ тесе каласшӑн эпӗ. 20 ҫухрӑмлӑ дистанцире 36 пике старта тухрӗ. Челябинскра ӑсталӑхне туптакан Лина Бикулова Раҫҫей чемпионки пулчӗ. Вӑл финиша пӗр сехет те 28 минут та 42 ҫеккунтран ҫитрӗ. Чӑваш Ен пики Светлана Васильева унран пӗр минут каярах юлчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе ирттернӗ пресс-конференцире Света ҫак ӑмӑртура чи вӑйли ҫӗнтернине пӗлтерчӗ. Пӗрле ӑмӑртнӑ юлташӗсене мала тухнӑ ятпа саламларӗ. Ҫамрӑксен хушшинче вӑл пӗрремӗш пулчӗ. Республика чысне хӳтӗленӗ Нина Охотникова кӗмӗл илме тивӗҫрӗ. Стартран пуҫласа финиша ҫитиччен кашни хусканӑвне, кӑмӑл-туйӑмне аякран туйса тӑракан тренер хӗрсемшӗн савӑнчӗ. Паянхи ӑмӑрту хӗрарӑмсемшӗн лайӑх иртрӗ. Пирӗн ҫамрӑксен хушшинче Светлана Васильевапа Нина Охотникова пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Европа чемпионатне ҫамрӑксен хушшинче каяҫҫӗ вӗсем. Аслисем хушшинче Чи вӑйлӑ спортсменсем паян пирӗн утман, мӗншӗн тесен вӗсем Европа Кубокӗ хыҫҫӑн виҫҫӗмӗш-тӑваттӑмӗш вырӑн унта йышӑннӑ хыҫҫӑн универсиадӑра выступать тума шанӑҫлӑ пулчӗҫ. Паянхи ӑмӑртури ҫитӗнӳсемшӗн эпӗ хамӑр хӗрсемшӗн питӗ савӑнтӑм, хумхантӑм. Вӗсен ҫитӗнӳсемшӗн эп питӗ хавас. Халь ҫитес вӑхӑтра хам Хусан хулинче универсиада Всемирный универсиадӑра хутшӑнасшӑн. Хӑвӑрт утас енӗпе иртнӗ Раҫҫей первенствине тата чемпионатне килнӗ сумлӑ хӑнасем мала тухнӑ спортсменсене чысларӗҫ. Нумай ҫул хушши ҫак спорт тӗсне аталантарассишӗн ырми-канми тӑрӑшакансене те хавхалантарчӗҫ. Малалла старта арҫынсем тухрӗҫ. Вӗсен 20 ҫухрӑм утса тухма тиврӗ. Пӗрремӗш вырӑнта Мордови Республикинчен килнӗ Андрей Рузавин. Чӑваш Ен каччи Петр Трофимов бронза медаль илме тивӗҫрӗ. Пур спортсменсем медальсем вунӑ пуххишӗн тупӑшрӗҫ. Чӑваш атлечӗсен сакӑр медаль, вӗсенчен пӗр ылтӑн, пилӗк кӗмӗл, икӗ бронза. Командӑсен тупӑшӑвӗнче Чӑваш Ен Мордови ушкӑнӗ хыҫҫӑн иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнта Челябинск облаҫӗ. Чемпионат тата первенство, тӗнче тата Европа ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнакансене палӑртрӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.